Ka sép kaya jih dalam Partai Aceh. Ka sép kaya jih dalam Gerakan Aceh Merdeka. Tapi kali nyoe, dijai ho laén, diblah ho laén. Depok begitu deh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ka juda mungkin rumoh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nyoe untuk meuhimat watée, saleuem dan takzim lôn peusadeue bak ureuëng nyang ka awai tanyoe. Ka jeuet kan? Saleuem dan takzim dan kata-kata penghormatan nyoe lôn peusadeue bak gurée-gurée geutanyoe nyang ka lheueh tanyoe. Jadi, syukur alhamdulillah, nibak malam nyoe, deungon idhin Allah, geutanyoe ka tameusaho bak rumoh syedara geutanyoe di sinoe di gampông Meuseujid Tuha. Alhamdulillah. Jadi, nyoe sigohlom ilée lôn peuturi droe. Ilée. Nyoe lôn nakeuh nan asli Zainal Abidin nyang ramé ureuëng hôi Teungku Din. Lôn jabatan ureuëng GAM, nanti gubernur GAM. Nyoe gubernur GAM, gubernur nyang hana meupat kantô. Betul tak? Ha, jabatan gubernur tapi hana meupat kantô. Jadi, nyoe peureulée lôn keuneuk peutrang bak syedara banmandum nibak malam nyoe nyang bahwa kamoe dari pihak KPA ban sigom Aceh Barat dan Partai Aceh ban sigom Aceh Barat, padit-padit treb nyang ka likot, teumasok dikeue panglima wilayah kamoe, panglima nyang barô, na sajan geutanyoe jinoe, Teungku Dahlan atau nyang leubeh dikenal deungon Gambit. Mungkin ureuëng nyoe hana geuturi, na nyang pat dikeue geutanyoe bak malam nyoe. Beserta deungon KPA dan PA Kabupaten Aceh Barat, jak u Banda Aceh. Jak lakée keudeh bak Mualem, bak ureuëng po partai. Jak lakée nyang bahwa Ananda Tarmizi woe u Meulaboh, nyang phon that untuk geuduek keu keutua DPW Partai Aceh. Nyang keudua, untuk beuseudia untuk ék keu calon bupati dalam Aceh Barat periode 2024, 2029. Nyoe kamoe nyang lakée dari pihak KPA dan jajaran PA dalam Aceh Barat, kon galak droe teuh. Nyoe beureugon-beureugon ubé nyang kana, beureugon dua boh periode, ilakée. Lakée droe. Beujeuet keu calon bupati Aceh Barat. Tapi kali nyoe, nyoe kamoe nyang lakée di Ramadan untuk puwoe keunoe beliau untuk jeuet keu calon bupati Aceh Barat. Sebenarnya kon galak droe. Iga sama ini. Bak DPRA Banda Aceh. Hanya ketua fraksi lom. Kon jelek-jelek. Aleuh nyan, nyoe ramé tadeungoe ka, dan ureuëng nyang mungkin neudeungoe, ureuëng na buka YouTube, geukalon. Na padub-padub droe ureuëng KPA nyang ka geujak bak calon siblah teuk. Hana meucéh, hana payah tapeugah nan geuh. Ban tapeugah siblah teuk, ka meusawa ju. Ya? Ha. Nyoe hana ramé, cuma limong droe. Sikian ramé ureuëng KPA cuma limong droe blah deh. Hana le. Nyang laén banmandum sajan Adinda Tarmizi SP. Awaknyan na lom KPA nyang meungaku droe KPA, na bri droe teuk. Nyan KPA tanggai 16. Ya, dah, dah. Tanggai 15 Mei, tanggai 15, tanggai 16 jeuet KPA. Jeuet keu GAM. Tanggai 15 Mei, tanggai 16 langsung jeuet keu GAM jih. Nyan awak jilét darah bak mata peudeueng. Nah, beuhi dan dia beungkon kadang nyan. Eh? Nyang keu nyoe Ananda Tarmizi nyoe bersama KPA dan KPA untuk geupuwoe Aceh Barat, untuk memimpin Aceh Barat ukeue nyoe nyang leubeh göt. Tapi nyoe kali nyoe, insya Allah, dengan izin Allah, dengan izin para ulama, dengan izin, dengan doa para santri, insya Allah, kita nyoe kali nyoe, dan di kamoe pih hana salah muphom ureueng, dan syedara nyang dupi hana salah untuk dipiléh ureueng. Hidup! Tarmizi. Alhamdulillah, lakée bak Allah ngon bak Rasulullah, insya Allah Ananda Tarmizi dan Said, insya Allah dengan izin Allah akan jeuet keu Bupati Aceh Barat beliau. Amin. Aliyah juga. Nyoe Tarmizi nyoe ureueng nyang ka, ureueng ka sép anco beureukat. Nyoe Aceh Barat, ka sép anco beureukat. Ka sép anco, baru pulang bak Ananda Tarmizi. Ka sép kaya jih dalam Partai Aceh. Ka sép kaya jih dalam Gerakan Aceh Merdeka. Tapi kali nyoe, dijai ho laén, diblah ho laén. Depok begitu ureueng. Tarmizi laén. Insya Allah, dengan izin Allah. Ka sép kaya jih dalam KPA, dalam PA. Tapi kali nyoe ék na nyang geusé ho laén. Nah, nang jeuet, ya Allah. Nang jeuet, nang jeuet. Nang jeuet, ya Allah. Eh? Payah tapeubloe habéh lam ujeuen nyoe. Eh? Iban jam peubloe habéh lam ujeuen nyoe. Jadi, maka lé nyan, ilôn na cit lôn geusé ureueng nyan. Dari Partai Aceh, lôn dukong hai itu nyang likot. Tapi lôn hana lôn peukaya droe ilée. Dan dukong hai, kenapa kon? Hana galak keu kandidat nyan, maka lôn geusé dia. Tapi lam PA, hana lôn buet. Hana lôn peubrok PA, hana lôn peubrok peujuangan. Keunan Banda Aceh that lôn dukong Mualem. Watée hai itu, lôn saja hai itu. Nama saya. Tapi lôn hana lôn peubrok partai droe, hana lôn peubrok bansa droe, hana lôn peubrok peujuangan GAM nyang dilatih lam teun beurukon kamoe. Hana lôn peubrok. Tapi kali nyoe ureueng ka sép di nikmat. Icok nikmat inoe bak PA dan KPA. Dan blah di jajoe blah laén, ipeubrok lam partai droe, ipeubrok lam organisasi droe. Pakiban manusia lé nyan. Ya, ka mungkin binatang dua gatéh. Nyoe gasa dia tu. Adi gasa nyoe nak tu, halus tu gasa tu. Jadi maka dalam kali nyoe, gohlom na seujarah beureukan dalam udeb lôn ngon keunoe inoe di Aceh Barat. Umu lôn ka 68 thon. Karab 70 thon. Gohlom na seujarah beureukan, ék jalan bupati nyang geuhok kheun ulama. Sapeue pakat ulama. Gohlom na, nyoe keuh kali nyoe. Ubena Teungku, ubena Abu Dayah, ubena waled-waled, bandum geumeusaho bak Tarsa, Tarmizi Said. Nyang keu geutanyoe, bèk salah, dum ulama hana geutinggai droe lé meusaboh, geutanyoe peue preh lom. Padahai hancô damé kan ka lheueh. Nyoe, nyoe. Harapan kamoe keu banmandum masyarakat, terutama Aceh Barat, Kecamatan Meureubo, khusus jih gampông Meuseujid Tuha nyoe, bak tanggai 27 buleuen 11, bèk salah piléh. Mapan dah silap, nombor sa, mak peurunoe ju. Eh? Hana payah nombor dua, nombor dua, hana payah peurunoe ju. Mak, nombor sa, depan peurunoe ju. Dengan bismillah, lagèe abah gurèe bunoe. Alian kamoe dari jajaran KPA Aceh Barat, ka dari Barokon, siap udép dan maté untuk memperjuangkan Tarmizi Said untuk calon bupati 2024, 2025. Tarmizi Said. Alhamdulillah. Moga nyang diucapkan nyoe geukabul lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, keunan nyoe keuadaan watèe. Ya. Ai, nyoe watèe ka lheueh tidak. Mantong na, eh. Na dua droe teuk nyoe. Dua droe teuk nyang peugah haba nyoe. Nyang peugah haba nyoe ramé nyang. Nyang peugah haba nyoe ramé. Tapi nyang peugah haba nyoe mantong na dua droe teuk. Jadi nyoe harapan kamoe, bèk lé salah piléh. Tapi tacok contoh untuk ulama. Ban saboh Aceh Barat, ban sigom Aceh Barat, ka meusapeue kheun untuk geudukong Tarmizi Said. Tanyoe pulang nyang hamba laén nyoe. Ka ya lé? Tarmizi Said! Tarmizi Said! Sigoe teuk, Tarmizi Said! Insya Allah, dengan izin Allah, Tarmizi Said akan menjadi orang nomor satu di bumi Teuku Umar Aceh Barat. 'Oh noe mantong, leubeh ngon kureueng, kamoe lakèe meu'ah, lagèe kheun ureueng tuha, pat boh nyang hana meugeutah, kecuali boh beusabah deungon boh gunci. Pat narit atau tutoe nyang hana salah, kecuali firman Allah ngon hadis Nabi. Sigoe teuk. Tarmizi Said! Tarmizi Said! Sigoe teuk, Tarmizi Said! Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.